Gikan Nueva Ecija, 16 oras nagbiyahe pasiring sa probinsya nin Albay si Larcy asinan sa iyang mga pag-iriba. Ang sa indang first stop ang kagsawaruin sa Daraga Albay. Kabali sa indang bucket list iyoan makapag-ATV. Halagad tahuli man tinido sa alert level 3 ang Bulkan Mayon bawal muna ang paglaog sa 6 km permanent danger zone. Kaya nagkaigwada ning pagbabago sa ruta kan sa indang ATV trail. Sa ibong kay ni maugma na dasinda na personal na mahiling ang Bulkan Mayon. Kaya mantang yaon susulito na sa nadaninda ang pagkakataon. Nagdadalaw isip kami na kung pupunta ba kami ngayon kasi nga nag-aalboroto. Pero hindi namin yun inano. Talagang pumunta talaga kami, nag-effort kami pumunta ngayon dito sa Mount Bayon. Napaka-enjoying, talagang satisfying talaga. Talagang mapapasabi nga I love Bicol talaga. Saro sa mga safe site na pigdeklara kan Department of Tourism Bicol para sa Mayon Volcano Watchers iyoan kag sa Waruwins Park. 10.38 kilometro kaya ang distansya kaini sa Bulkan Mayon. Alagad maski na nga ni dikit-dikit na pigtutuyo iningunyan kan mga turista na gustong mahiling ang Bulkan Mayon, ang mga saradit na negosyante digdi, agragay manggiraray ang maluyang benta arog ni Nanay Zelda. Hindi tulad nung noon talaga na magayon ang bintahan, tsaka ngunyan talaga, dahil talaga nung pandemic at tsaka ning mo yun. Ang hiniling ka nindangon yan, ang mayon lang, mabaka lang digdi, perang item lang. Si Nanay Gloria at si Nanay Analisa, piglalauman man kuta na magkaigwasindanin maray na dilihensya, ngunya na may nagbibirisita sa Kagsawaruwins. Alagad suwayda ini sa indang paghuna. Sa ngayon matumal ta kasi ang puwan ng Mayon Volcano. Pero maski maraming turista pero di man dito dun sa loob. Ngayon yan talaga po is maluya ang bintahan mi. Bali mas nung dahil siya nagpuputok pa, mas maray ang kita namon. Pandemya pa kan mamatean man ni Andrew ang maluyang dilihensya ninda sa ATV rides. Dangan sinabayan na naman ngunyan kang pag-alboroto kang Bulkan Mayon na sigun kay Andrew dugang pasakit sa inda. So halos kung hindi kami magdodoble sipag, hindi kami kikita. Tapos ang nagiging problem pa, dati may 250 kami, 300, 500. Ang pinakamahal na namin is 1.5. Ngayon, isa na lang ang ATV price, 800 na lang. So yung mga guests na pumapasyal na willing mag-ATV, they can't afford na kasi 800 na talaga. Wala nang discount. Katakod kay ni pangapoda ni Nanay Analisa, Gloria, Zelda asin Andrew, pati na kang ibang saradit na negosyante sa nasabing pasyaran, lugod magibuhan ini ni magkakanigong lakdang kan sa indang lokal na gobyerno, asin lugod matawan sindanin dugang na pagkakadelehensyahan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.